kyathĩnĩ kya kũkwata mbau makundi ma ene nthĩ. Kasimbi nũwetie kana nthĩnĩ wa ĩlungu ya myaka 3 ya ũtongoi wa President William Ruto, ene nthĩ nĩmavinyĩĩkĩte mũno, o na kũtw'ĩka nĩmaendee kũĩva koti kĩla mũthenya. Boni Mũtĩsya nĩ livota witũ, nĩwatũmbanĩsya ĩ livoti. Silikalĩ ya Kenya Kwanza ĩendee na ũmakĩwa nthĩnĩ wa ũthũkũmi wayo. Mwalũ Joyce Kamene Kasimbi aweta kana ve na makũlyo maingĩ kwĩthĩwa mwene nthĩ ĩendee na ũvinyĩĩka na koti ũendee na ũsonywa kwĩ mwene nthĩ. Ni kuomba serikali yetu. Najua we are examining 3 years since this government was set. Na ukweli wa mambo, mwananchi ameumia sana. I'm here in Kangundo, that is what they are saying. Si mimi ninasema hivyo. Tafadhalini, mambo ya ushuru tuangalie vizuri sana. Na pia kwa wananchi tunasema, na sisi kama viongozi tuna encourage, wacha watu walipe ushuru, ndio serikali isimamie. Na watu wakilipa ushuru, wacha tuone hiyo pesa ikitumika vizuri. Hatutaki mifuko ingine yenye pesa inaingia. Wacha pesa itumike vizuri, ndio watu wafurahi. Kwĩthĩwa mĩsaala ya ene nthĩ ma Kenya ĩtilĩtwe no kana kwĩkĩwa mũvangonĩ kana mũlatinĩ wa waki wa nyũmba sya matukũ aya, yu Joyce Kamene Kasimbi nĩwenda silikalĩ ĩkĩĩthye kana ve na ũtheu ĩũlũ wa ilovi ila itilĩtwe na kũla nyũmba syakĩtwe, no kana mwene nthĩ ndakekala kĩvindunĩ. Payslip za wale wameajiriwa tuangalie vizuri sana, na tunataka Equity na hizi manyumba yenye zinajengwa. Tunataka kujua manyumba ya pande hii iko wapi, na kama ni mama wa pande hii ata benefit, kama ni kijana wa pande hii ana benefit. Lakini so far zile zimejengwa huko kwingine, tunasema asante. Na wacha hii pesa ikifika mahali istopishwe until tukue na accountability ya pesa ile yote imetolewa, imeenda wapi na inafanya nini. Because yes, nyumba zinajengwa, but hatuambiwi ile pesa yote inatolewa ni ngapi na imefika wapi. Na kwa sababu mwananchi anaendelea kuumia, si payslip tuseme full stop, ile pesa imetolewa hadi wa sasa iendelee kufanya kazi, because hiyo ndio itakuwa na fairness. Vaa inengane ngelekany'o na maũndũ ma kĩsomo kũla ilovia sya Kenya itaoneka ũndũ siũtũmĩka nesa na kwenda ũtambaĩkya maũndũ ma kĩsomo. Ĩwalu kĩsomo kĩkalaatwe kana kũvĩngĩĩsĩka o ĩla nthĩ ĩno ĩna ilovia itonya ũthĩnĩkĩa maũndũ ta aya. Isikuwe kana kwamba walimu walitembea huko. Sasa mambo ya capitation itanyamaziwa. Lazima watoto katika shule waendelee na wabaki shule, ndio wasome na wapate kufanya mitihani vizuri. Hatutaki kusikia 2 weeks, shule itafungwa haraka haraka kwa sababu hakuna pesa. Tunajua Kenya kuna pesa kwa sababu tunatoa ushuru, na kila siku watu wanatoa ushuru, na tunataka watoto wetu wasome. O ĩngĩ lota ngalĩkonĩ ya ũiiti, vala ve walany'o wa SHA wĩthĩtwe na makũlyo maingĩ, aikũlya silikalĩ kũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli ĩũlũ ala matwaĩĩsye maũndũ mate maĩlu kana ma ũlũsani nthĩnĩ wa walany'o wa SHA, na ĩngĩ kũkĩĩthya masivitalĩ onthe nĩmathũkũma nesa vate na makũlyo. Na pia maneno ya SHA lazima ichunguzwe. Mimi na I fail to understand. Ukienda pande ingine wanasema, "Oh, tumepatapata." Ukikuja huku pande ya kwetu, SHA watu bado wanahangaika. Hawalipiwi SHA vile they are supposed to be paid. Tukisikia wakati kiongozi aliingia, President alisema watu watakuwa wakienda hospitali wanatibiwa, ule mwenye hana kitu atakuwa akiingia hiyo hospitali anatibiwa na anaenda nyumbani akiwa amepona. Saa hii hata kwa hospitali hakuna madawa. Wa release pesa kutoka juu, pesa ikuje mashinani, hospitali zipate madawa. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Kangundo, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee, ũla ũnaĩ mwene kĩvĩla wa budget mbungenĩ nene, mũyumbe wa Kiharu Ndindi Nyoro, nĩwavithũa silikalĩ nĩvathĩĩte mbajetinĩ iininĩva silingi bilioni 50 sya kũtwaĩĩsya maũndũ ma ũteti, aiweta ilovia mbingĩ ila syĩthĩĩtwe iinenganwe makomanonĩ ma President William Ruto na mbũmbanonĩ sya atongoi angĩ silikalĩnĩ nĩ mbesa sya mwene nthĩ siũtũmĩka naĩ na syosetwe ĩmwe kwa ĩmwe kuma mbajetinĩ ya oyu ũvathũkanu na mĩao. Aineena kwĩ ĩyoo kĩkalonĩ kya asomi kũkonĩa kĩnandũ kana Institute of Public Finance mũsyĩnĩ wa Ilovi, Nyoro ĩngĩ nũ kana nĩwĩvĩtie kũendeea kũkosoa silikalĩ, aiweta vena vata mwene nthĩ kũtavw'a ũw'o ĩũlũ wa wanangĩko mwingĩ wa mbesa. Benjamin Mwaka nĩ livota witũ. Nyoro aineenea va Ilovi nũlũmĩlĩlya silikalĩ nĩvathĩte ininĩva silingi bilioni 50 sya kwĩanĩsya maũndũ ma ũteti, na vala walũmĩlĩlya ilovia ii nĩsyo syĩthĩĩtwe iinaĩkw'a makomanonĩ nĩ ateti mũlengonĩ wa silikalĩ ĩla meũkũna maũndũ ma kĩũteti, o ũndũ ũmwe na syĩkalo syoo na makundi kĩvathũkany'o. Go and check the budget that we are implementing today, and you realize Kenya has budgeted over 50 billion Kenya shillings for political management. Those who are here, they know what I mean, political management. The money you see being dished out is not grown. It comes from your pocket. And I want you to go check. One of the parameters I saw Kenya was to do last year was to do away with confidential fund. Go check how much money it is in all the areas that confidential fund is. And you realize the money we borrowed for Talanta Stadium, we have also budgeted an equivalent money just for political management. Political management. I'm being diplomatic. Mwene kĩvĩla ũũ wa tene wa nzama ya budget mbunge nene nũvithwa kwa ĩvinda ya mbee kĩtumi kyake kya kwĩyumĩlya kũkosoa silikalĩ oyu ĩla nĩ myei kauta kuma vetangwa vakuvĩ na vinya wa ũtongoi. Eweta vaitonyeka kũvũa silikalĩ ĩla wĩ nthĩnĩ myanyanĩ ĩĩ ya ũtongoi. When you are serving in a capacity that I was serving before, just as you serve in any other capacity around government, because as you understand, when in the positions of departmental committees and other committees like the one I was, you work very closely with the National Treasury and the government of that time. There is something called, I would call it collective responsibility. And this is what works politically. In politics, you leave your seniors to talk about all the good things. I mean, you are not the head of government. You are just some chairman somewhere there. So we had to do that that time. Aineenea kĩkalonĩ kĩĩ kya ĩkundi ya maũndũ ma ũkwati ya Institute of Public Finance, IPF, Nyoro nĩwaĩthĩa mũno vei wa ĩũlũ wa mauta vaa Kenya, aiweta wĩothothea vanene kĩkw'ũ kya makambuni maingĩ vaa mũsyĩ, ĩla nĩ ũkũno kwa sekta ya ũandĩkani na ũseũvya wa bidhaa. Why is global oil prices decreasing by 14% and in Kenya it is decreasing by 11 cents? This issue of fuel prices is not an easy topic. It is very important because our factories run on fuel. Our economy runs on fuel. When we keep on increasing the cost of fuel, at any point we get an opportunity, and we do not in commensurate manner lower when the global oil prices are going low, we are basically handing over Kenya to our neighbors, and we are basically handing over manufacturing to our neighbors. Ĩngĩ nĩwalũmĩlĩlye mwolooto wa silikalĩ wa kũthooesya andũ mbene kambuni na mĩvĩa mĩna mĩnene ya silikalĩ ta KICC na kambuni wa Kenya Pipeline nĩsyaĩle ũtwaĩw'a kwa kũkony'a mwene nthĩ no kana kũete mũĩkĩĩo kũla kwĩ ene nthĩ kũkony'a ũĩkĩĩku na wĩthĩanu viasalanĩ ino. Were it not for the trust deficit, the best route would have been to arrange for a strategic investor. Unfortunately, we may arrange for a strategic investor, and the person could be the one next to your table when you are discussing it. So, privatization wholesomely is good, but we have to remove vested interest. And the best way to do it is this way. Whatever you value that company, it's okay. Value it even at 1 shilling. But sell all the companies to local individuals who are Kenyans. Then from there, you cut off all the plans of any mischievous person. Kuma vaa mũsyĩ Nairobi, ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũisonga na mbee, President Doctor William Ruto nĩwavũthĩĩsye ala meũkosoa ũtongoi wake, aiweta kana nthĩ ya Kenya yĩendee nesa. Aineenea kũya Gikambura, Kikuyu, mathikonĩ ma ĩthe wa ndongoi ala aingĩ mbungenĩ Kimani Ichung'wa, Ruto nũtangasie kana Kenya nĩvanĩe kũketha vanene vakuvĩ makunia milioni 75 ũsyaonĩ wa mbemba, aiweta kana yĩĩ nĩ ĩtambya ya kũtetheesya kũĩkĩĩthya Kenya yĩna lĩu wa kwĩana. Boni Mũtĩsya nĩwasyokethya na ĩlivoti. Avikĩte kyathĩnĩ kya kũmumasya mũtumĩa Isaac Ichung'wa, kyathĩ kĩla kyatwaĩwe nthĩnĩ wa kĩlungu mbunge kya Kikuyu, President William Ruto nĩwaweta kana ene nthĩ mena kĩanda kya kũvĩndũa nthĩ ĩno ya Kenya, na nũndũ ũtonyeka kumana na matambya ala silikalĩ yosete nthĩnĩ wa ĩlungu ya myaka 3 ya kwaĩlya maũndũ kĩvathũkany'o. I want to tell you, fellow Kenyans, citizens of this nation, we have a duty, we have a responsibility to change this nation. And I am telling you, it is possible. Look at what we have done with the economy in 3 years. Look at what we have done with agriculture in 3 years. Look at what we have done with housing in 3 years. Look at what we have done in universal health care in 3 years. I promise you, we can change this nation in our lifetime. President Ruto amenda ene nthĩ kũeka ethukĩĩsya ala meũneena naĩ ĩũlũ wa ũtongoi kana nthĩ ĩno ya Kenya. Na ĩngĩ ene nthĩ ma Kenya vamwe na atongoi kwĩyĩkĩĩa mo ene ĩũlũ wa nthĩ ĩno ya Kenya vate kwĩthwa na mesilya kana myolooto mĩthũku. We must believe in this country. We must believe in ourselves. We must stop the negativity. We must not stop the naysayers and those who speak negatively about our country. Kenya is not a failed state. Kenya is a great nation. We must believe in ourselves. Please, good people, let us believe in ourselves the same way Mzee Ichung'wa here believed in himself. He believed in his abilities. He did not give up. He kept on pushing the bounds and the limits. Today we celebrate a great man. We as Kenyans, we should ask ourselves, to what extent are we following those basic principles? How many of us can look in the mirror and say, "Truly, I am following those virtues"? Nĩ ũneeni ũla waendany'a na wa ndongoi ala aingĩ mbungenĩ ya katĩ, Kimani Ichung'wa, o ta ndeto ila wĩthĩĩte ainewa nĩ mũtũtia ĩthe wake sya kũlea ethukĩĩsya kĩla kĩũneenwa ũtee na kũendeea na ũkwatĩĩa mũũngamo ũmwe. Akaniambia, nimeambia Ruto asisikize kelele, aendelee na kufanya ile kazi anafanya. Watu wataongea. Your Excellency, you can confirm whether that is what he told me, whether that's what he told you, because that is what he told me that he had told you, that you don't listen to the noise around you, to focus on the work that God has given you. And many times he told me that ukisikiza mambo ambayo yanasemwa yako, hakuna jambo hata moja utaweza kufanya kwa maisha yako. Focus na kazi yako. Mimi nimekuwa mfanyabiashara. Kama ningesikiza watu wengi waliniambia, "Huwezi fanya hii biashara, haiwezi faulu," singefaulu. Hata kwa kazi yenyu ya siasa. And he was never a politician. Aliniambia, "Focus on what you are doing if you are certain you are doing it in the best interest of the people." Nake spika wa mbunge ya katĩ, Moses Wetangula, aiweta kana ene nthĩ onthe mena kĩanda kana watho wa kũendeea kũĩmĩa ũmwe na ngwatanĩo na kũete ndeto ila syĩkũetea Kenya vamwe. Kila mtu ana nafasi yake. Kila mtu ana jukumu lake, na jukumu zetu zote ni kuweka nchi yetu pamoja, tusungumuze mambo yanayoleta watu pamoja. Katika kitabu cha Kusadikika cha Shaban bin Robert, anasema katika nchi yetu, maneno yanayoleta chuki, taharuki na kutoelewana, tunaendelea kuyatoa katika msamiati wetu, ili tuwe na nchi ambayo tuna lugha ya upendo, ufasaha, raha na watu kuishi pamoja. Hii syllabus mpaka watu wakae chini waangalie tena, kwa sababu after one year to the election, I remember in 2013, 2007, 2022, nilikuwa huko. One year to the election, tulikuwa tunakumbusha mtu, "Oh, wewe ni mtu mjinga. Oh, sura yako ni mbaya. Oh, umetoroka na bibi ya fulani." One year to the election, sio saa hii. Saa hii ni mapema. Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee, mũnini wa spika mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ, MCA wa Ekalakala, Stephen Nzue Mwanthi, nĩwavũthĩĩsya ĩseso ĩla yĩendee ya kũkĩlya atwai ma bodaboda, na ĩla ĩtongoew'e nĩ mũyumbe wa Mwala, Engineer Vincent Musyoka Kawaya, aiweta ũsu ta kũkenga ene nthĩ. Aineena na andĩki ma maũvoo, Mwanthi nĩwaweta kana vai kĩndũ kĩeni ĩsesonĩ yĩĩ, nĩkwĩthĩwa mota ii syĩnenganwe na thooa ũla ithooawa matukanĩ. Aikũlya Kawaya kũthĩnĩkĩa mathĩna ala mavinyĩĩe ene nthĩ. Kĩlĩo mbungenĩ kyake, Ben Mũsaũ na ĩlivoti. Mũvango wa empowerment kwa atwai ma tũmota twa bodaboda, na ũla wĩthĩĩtwe ũitwaĩw'a ilio mbungenĩ kĩvathũkany'o ũtongoew'e nĩ mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mwala, Vincent Mũsaũ Kawaya, nĩũendee na ũkosoa vanene nĩ atongoi wa oyu mĩtũkĩ ne mũnini wa spika mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ na ĩngĩ MCA wa ward ya Kalakala, Stephen Nzue Mwanthi, vala ũkũweta ta wĩthĩĩtwe wĩ wa ũmakenga ene nthĩ. Na yu mũthenya wa ũmũnthĩ naũngama vaa nĩ kenda nĩ challenge mheshimiwa wa vaa Mwala, Honorable Vincent Kawaya. Nĩtwĩkĩsye kwona ithyũũka kũũ Ũkamba nũthyũũkĩte mũno na vitii atekenga andũ maitũ. Nĩona atasya ena program ya empowerment ya ũnenga ana youth, ana mũika, ana youth maitũ tũmota twa bodaboda. Na yu ayũka ate na kamota, na ayũka masomethya ũndũ makaĩvaa kamota. Kwoou Kawaya kothyũũka wĩkenga ana mũika maitũ, wĩmea ve empowerment mũkwĩka ta silikalĩ. But ĩsu ti empowerment. Mwanthi etũla mũtĩ mũmbunge Kawaya kwa kĩla ũkũweta thooa wa tũmota tũũ ũla methĩĩtwe maitavya ene nthĩ ta w'o thooa wa tũmota tũũ ona masokonĩ angĩ ala meũnengane tũmota tũũ kwa nzĩa ya loan kana ya kũĩvĩa kavola, aiweta vai kĩndũ kĩeni kana kĩvathũkany'o ona kĩmwe. Thooa ũla ũnũkwasya kamota ana youth makaĩvaa silingi 180 kwa mwei kwa myei 10, silingi 180 kwa mũthenya, na mayĩĩva kwa myei 18. Ĩsu no market rate. Tũmota tũkĩte na twĩ matukanĩ onthe na thooa o ũsu. Ũla ũnũkwenda kamota, wĩtha enda kamota ate ũtinda yatĩĩa mheshimiwa Kawaya. Oke, nĩ ona nĩngũmũnenga namba. Adeliviwe kamota, na akaĩvaa silingi 180 kwa mũthenya, kwa myei 18. O ĩngĩ, Mwanthi nĩwaweta mũvango wa empowerment kwa mwaitũ ũla ũnaĩ mbee wa ũyũ wa tũmota ũinaaete kĩndũ. Kwoou aimwenda Kawaya vamwe na Mũsumbĩ William Ruto kũete maendeeo mena ũito na moneka kwa ene nthĩ onthe. Kwoou Mheshimiwa Kawaya, nĩmũnathyũũkie kũu ĩngĩ mũkengete iveti, mũsinenga mbesa, mũsinenga mbesa. Ithyĩ tĩyaĩsa ona mbesa isu kũla mũnenganae. Mũyũkaa, mũyũmbana, mũitw'ĩka imumya ngili, milioni 6, milioni 7, tĩyĩsĩ syaũ na mbesa isu itaa, vai vandũ syonekaa. Na tũyĩũsyona, thyũũkai mũkũlye iveti syonthe kana ve vandũ moonie mbesa sya empowerment. There is nothing. Kwoou ta silikalĩ, ekai ũthyũũka mũikenga andũ maitũ. Andũ maitũ meenda tangible development. Twone malelũ, twone syĩndũ syaw'o. Tũlike sukulu, mbesa ila syĩna sukulu sitũ syĩna mathĩna ikilye ũvingwa syonthe, twone mbesa syĩvikĩa syana masukulu. Lakini yu kwambĩĩsya kwasya nĩtwĩka empowerment, na ũithi ndukanĩ negotiate bodaboda rate ina, na ũyũka ũkenga andũ nũmaeteie kĩndũ kya laisi, syo kolokolo. Syo nĩ kolokolo. Rate ĩsu nĩyo rate ĩla yũkie na tũmota twa stima, nĩ silingi 180 kwa mũthenya, myei 18, na ũyĩnũka na kamota. Kwoou vai kĩndũ kĩtwa empowerment kĩvu. Mheshimiwa Kawaya nũthyũũkisye andũ maitũ mũno na vai kĩndũ ũkwetye. Kwoou eka ũkenga andũ mamanthĩe syĩndũ ila syaw'o nĩ kenda masyone. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Koti wa Makĩndũ kauntinĩ ya Makueni nĩwathamĩĩsye ĩkoani ya esilĩlw'a elĩ anene ma kĩko kya ũaani kya mũtwai wa bodaboda mũsyĩnĩ wa Kibwezi matukũ 5 ma mwei ũũ kotinĩ wa ĩũlũ wa Makueni, ũla wĩ mũsyĩnĩ wa Wote kauntinĩ sya Makueni. Damaris Nzilu, ũla nĩwe mwene viasala vala Sami Sikuku woowaiwe, ekonanw'a na kwĩtha akwatĩanĩe na Peter Kasyuma kũaa na kũvĩvya Sami, vala asu elĩ masikatĩwa kotinĩ wa Wote na meĩthĩwa maisomewa mavĩtyo asu Wakatatũ wa kyumwa twathi wa matukũ 24 ma mwei ũũ wa kenda. Mũlei Mũlinge na ĩlivoti. Nĩwakwambĩlĩlya ũu kavindanĩ kala atwai ma bodaboda ma mĩsyĩ ya Kibwezi, Makĩndũ na Emali kaũntĩnĩ ya Makueni mausũie kotinĩ wa Makĩndũ kwĩthukĩĩsya ĩkoani kũkonya Damaris Nzilu na Peter Kasiuma ala meũkonany'a na kũaa ũmwe woo. Vala mũsili mũnene wa makoani kotinĩ aumisye ũtwi wa kana aa elĩ mena ĩkoani ya kũsũngĩa na kũthamĩĩsya ĩkoani yoo mũsyĩnĩ wa Wote. Nzikaĩonĩ sya kũmanthĩa aki mũsyĩ wa mũtũtia atwai aa ma bodaboda maikwatana na kũthi mbaka mũsyĩnĩ wa Wote ĩndĩ masyawa ngeitinĩ ya koti ũsu. Vala atatũ katĩ woo nĩmo metĩkĩlilwe kũlika kotinĩ ũsu kwĩthukĩĩsya ĩsilĩlo asu atatũ mayandĩkĩwa mavĩtyo. Kwĩ matukũ 5 ma mwei ũũ wa 9, mũtũtia Sami Sikũkũ ũla wathũkũmaa wĩa wa bodaboda mũsyĩnĩ wa Emali akwatie kĩvalũa kya kũthiũũkya atandĩthya ma kũta malĩmalĩ na mota yake mbikĩa sokonĩ wa Kibwezi. Vala ĩtina wa ũtukũ kũvika wamanthie vandũ va kũkoma, ĩndĩ ĩtina wa kumala na kũsyokethya olwa nĩ vala wakomboete nyũmba na kũthi viasalanĩ kwa mwĩsilĩlwa ũũ Damaris Nzilu. Kĩndũ kĩla kyalasimĩthie mũsyaĩĩsya wa ũtukũ kwĩta mwene ũla ũkũwetekana ta wanenganie mũloto wa Sami kũkũnwa na kũvĩvw'a. Hii ni kitu ambayo ilituhuzunisha vibaya sana. Kuchoma mtu ambaye ako hai, it's very bad. Hata mnyama unaua kwanza ndio uchome. Lakini hawa wa Kibwezi ama huyu tajiri na wenye walikuwa na wao walimchoma akiwa angali hai. It is very bad. Tunalaani hii kisa kabisa. Na sisi vijana wa bodaboda tutasimama pamoja. Kindete. Bodaboda power. Bodaboda power. Tutasimama pamoja. Na mwenye atajaribu kugeuza hii, tuko na yeye. Kabisa. Mambo ya nini ama nini ikitembea yoyote, tutasimama pamoja. Na wajaribu uanguze mmoja wetu, ama kiongozi ambe aanze kudhulumiwa hapa, tuko pamoja. Huyu ni mtu alichukua sheria mikononi. Kabisa. Video clip tuko nayo, akisema, "Weka tairi kwa shingo, nyunyiza mafuta taa, washa, piga, kanyaga." Clip tuko nayo. Na hivi tunasema hivi, kijana tumemzika juzi, na tutahakikisha huyu mama haki imemfuata na matendo yake yamemfuata. Kizimbani ataishi kuoza, jela ataishi kuoza, na hatutakimya. Tutapambana na wao kwa sababu tumeona wanyonge wanadhulumiwa kwa sababu hatuna pesa, hatuna mali, wako na utajiri. Hata makoti imekuwa ya watu ambao ni matajiri. Kama basi wanataka kuipima nguvu yetu, wajaribu leo na wajaribu kwa hiyo kesi, wataona moto. Nthĩnĩ wa ũtwi wa mũsili mũnene wa makoani kotinĩ wa Wote nĩ kana aa elĩ meendeea kwĩkala kolokolonĩ kwa mĩthenya ĩngĩ 9 mbee wa ĩkoani yoo kũetwa Wakatatũ wa kyumwa twathiwa matukũ 24 ma mwei ũũ wa 9, vala Damaris Nzilu na Peter Kasiuma methĩwa maithimwa ilĩko syoo mbee wa ĩkoani yoo kwĩthukĩĩw'a. Kĩtendo kyu kĩikeekĩke kwa mũndũ ũngĩ yoyote, o na eka kwitũ Kibwezi, ndunianĩ ĩno ya Kenya, kũikethĩwa kwĩna kĩtendo kĩthũkĩte ta kyu. Mwanake ũsu gavana anavĩvisw'e ethukĩĩsĩtye. E thayũ. E thayũ. Akyuuta mwaki akakinywa mũtũ nĩ mwanake ũmwe wa vu aĩvĩtwe, manaĩvĩtwe 500 500 nĩ mama ũsu. Na ndinesi mama ũsu kana athũkĩtwe mbee wa Satani. Lakini nake nũndũ koti nũvikie aki, mũndũ ũsu nĩwamitwanasw'e nĩ koti. Nimeuliza county solicitor wetu ahakikishe kwamba tumeweka mikakati ambayo inaweza kuhakikisha kwamba county government iko na wakili ambaye anafanya kitu tunaita na kimombo watching brief, kwa sababu hatuwezi fanya hii kesi kwa sababu iko na Director of Public Prosecution, lakini tunaweza fanya kitu kinaitwa watching brief. Watching brief ni kwamba tutapatiwa makaratasi haya, tutaangalia vile kesi inafanywa na tutakuwa tunapata nafasi ya kuzungumzia jambo hili wakati linakuja kotini. Hawa pia wana matakwa ambayo ni magumu, wanasema wale ambao wameshtakiwa wasipatiwe bail. Si jambo rahisi, na wakipatiwa bail watawasaidia. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanafaa kuchunguzwa, na tutauliza koti ihakikishe kwamba haki imepatikana, na hawa ambao wanajiona kwamba ni walala hoi hawajatumika vibaya na kwamba mtu wao hakupotea bure. Mũtongoi TV kuma Wote kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Na tũisonga na mbee nĩ kana kumana na thĩna mũnene wa aĩmi ma kaawa, na ĩndĩ livoti ĩsu nĩngwĩtha ndikũetee yo kwa oyu. Twamba ũkwona livoti ĩngĩ ya atwai ma mota sub-kauntinĩ ya Nyali nĩ kauntinĩ ya Mombasa nĩmamyenda sekta ya ũseseĩ wa nthĩnĩ kũeka kũmavinyĩĩa kana kũmĩvinyĩĩa sekta ĩĩ na kũmakũnĩa vanene na syĩko sya ũng'endilĩ, maiweta kana sekta ĩĩ nĩtetheeasya vanene kũkwatĩkana kwa myanya ya mawĩa, vala yu makũlya silikalĩ kwĩkĩa ũkunĩkĩli wa kwĩana kavindanĩ kala syĩko sya kĩ-ũng'endilĩ syatwaiwa nĩ atwai ma mota maikwata mbau mĩao nzaũ na ĩla yumiw'e nĩ silikalĩ ya kũlũnga sekta ĩĩ ya atwai ma mota. Angelina Musee nĩ livota witũ kauntinĩ ya Mombasa. Atwai aa ma tũmota ngalĩko sya Nyali yu nĩmakwete kana sekita ĩĩ nĩyaĩlĩte kũnewa ndaĩa ta sekita ila ingĩ, nĩkwĩthĩwa nĩsangĩte vanene kũkwatĩkana kwa mawĩa vaa nthĩ ya Kenya, vala yu mawete kana nĩmakũkwata mbau mwamũlo ĩmbya na ũla wĩumĩsw'a wa kũlũnga sekita ĩĩ. Kumekuwa hata na maseneta sehemu ya Rift Valley. Nilisikia seneta mmoja akafanya kosa la kukusanya pesa kuhusu mambo ya scholarship watoto. Sikusikia kwamba seneti yote nzima imeondolewa ama imekusanywa kwa sababu kosa la yule seneta. Tumekuwa na wabunge ambao walipigana wale wamama. Sikuona ikiharakishwa kwamba kwa vile wamepigana hata askari washike washtakiwe kwa affray. No, lakini bodaboda wakitokezea jambo, tunakusanywa kama nzige. Wapendwa, yafaa tuangalie mambo hayo, tuyatekeleze, tuone tunatengeneza namna gani. Bodaboda asiwe pipa. Mke wa mtu akipotea, ni bodaboda. Watu wakipigana, ni bodaboda. Wizi ukifanyika, ni bodaboda. Si hivyo. Isiwe katika in political arena, kuna watu wana plan assassination ili kuchafua jina letu. Si vizuri. Hey, lindeni jina lenu, nasi tulinde sekta yetu. Nĩmakwete kana vena vata wa silikalĩ kũmakwata mbau nĩkwĩthĩwa nĩmasangĩaa vanene kwĩana kwa sekita ya ũkui, vala yu mĩao ĩla yĩkĩiwe ya kũlũnga sekita ĩĩ yĩthĩwa ĩyenda kĩla mũtwai wa bodaboda kwĩyandĩkĩthya kũkwata namba, kwĩthĩwa na valũa wa good conduct license, o vamwe na kwĩthĩwa e memba wa kĩkundi kya atwai ma bodaboda. Ũũ ũyũka ĩtina wa kwĩkinyĩĩa kwa syĩko sya nzangili kũtũmĩa tũmota kũendeesya ũsangili. Mambo ya wizi. Hapa Kenya kuna intelligence wako hali ya juu. Wakati mtu anachukua kitu, mnaona ameiba na pikipiki. Msichukue pikipiki mkaona pikipiki zote zinafanya kazi ya bodaboda. Naomba Minister for Interior, tuwe na utaratibu. Wakati bodaboda mnasikia pikipiki imefanya wizi, msiangukie tu bodaboda, mnafanya recce, mnachukua bodaboda mwenye hayuko, mwenye hakuiba, mnaweka pamoja. Hiyo mnatukosea. Sisi tunalisha familia, tuna watoto, tunajielewa kwa hii kazi ya bodaboda. Sheria, waliotunga sheria ni serikali, na serikali walitunga sheria ili ifue dafu. Na hapa hao wana bodaboda waliambiwa wawe na valid driving license, bodaboda yao iwe ni valid number plate, wawe na group ya kwamba wawe na society ambaye they come under, wawe na good conduct na wawe na reflector ambaye inaonyesha yeye anafanya kazi stage gani. So itafua dafu, definitely. I could urge and talk to the President of this Republic of Kenya. Mr. President, let their work be done easily and softly so that they can diligently earn their living. O na wĩ o vo yu nĩmakũlya kũseũvw'a kwa mawĩthyũlũlũko maĩlu nĩ kana kũanĩsya mavata moo na kwaĩlya ũthũkũmi woo ũndũ vaĩlĩte, vala yu mathingĩlĩla vata wa mũvĩa wa ũsesei kũtwaĩsya ũkunĩkĩli kavindanĩ kala kwakũsĩwa syĩko sya kĩũng'endilĩ vandũ va kũmatũla mũtĩ. Sisi tukiangalia mambo yanafanyika Kenya hii, hata kuanzia kwa Mheshimiwa Ng'ondo Were wakati aliuawa, walisema bodaboda ndio wameua. Sisi hatuna bunduki. Hakuna siku moja tumewahi kuenda training ya kupiga risasi. Hatujui. Kuna mwingine lawyer ameuawa. Waheshimiwa wamekaa bungeni kwa sababu ya bodaboda. Wametoa jasho nyingi kutengeza sheria za kukandamiza bodaboda. Mimi ile kitu ningeomba tu, kama hii kitu itafika kule juu, inatakikana bodaboda iheshimiwe katika nchi ya Kenya. Maana upande wa kwanza ama upande mwingine ni kiungo muhimu sana upande wa security. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Tũisonga na mbee nĩ kana kumana na thĩna mũnene wa aĩmi ma kaawa na mavakato kauntinĩ ya Masakũ kũnyamaw'a nĩ mbuloka na mathooa ma maũsyao moo kwĩthĩwa me nthĩ mũno, yu ngwatanĩo ĩmwe ya aĩmi kauntinĩ ĩĩ ya Masakũ ya Kenya National Farmers Federation, kana KENAF, nĩyakũlya silikalĩ ya katĩ na ĩla ya kaunti itetheanĩsye kũveta mbuloka isu nĩ kana aĩmi matonye kũtetheka na ũĩmi. Ĩngĩ nĩmakũlya aĩmi manewe masomo na ndawa ila maĩlĩte kũtũmĩa kũvuva mĩmea yoo nĩ kana maũsyao moo matonye kwĩtĩkĩlĩkana nthĩ sya nza. Daniel Mwongela nũkũelesya. Maineena kwĩsĩla kwĩ mwene kĩvĩla wa KENAF, Sospeter Kanyingi nĩmaelesya kana ethĩwa silikalĩ nene ũndũ ũmwe na ĩla kaunti kwĩsĩla kwa mũveanĩ wa ũĩmi nĩ kũtetheanĩsya kũveta mbuloka ila syĩthĩĩtwe syĩthoowa kwa thooa mũthũku, matunda mũthemba wa mavakato ũndũ ũmwe na kaawa, mũĩmi akotha atonya ũtetheka. Aĩmi syĩndũ syoo ngalĩkonĩ ya kũthooa ta avocado, mũsũvye policies ila sikwĩthwa na mĩao Wĩtha nĩ avocado twasye ta isu sya iveti, ii syĩ ngalĩko ĩno ya Mũng'ala, Mũmbũnĩ, vika Mũtitũnĩ, wĩthĩe kwĩ mũthenya ũla syaĩlĩte kwĩthwa siikethwa, na siituwa sikĩthwa simanyĩke nĩ kambuni syĩva. Inyuĩ ta the county government mwĩ na ũtonyi, mwĩke tender kwa exporters ala maĩle kwĩthwa registered na within the Machakos County through the means of agriculture, ala meũnengwa license ya kũkaa kũthooa maavocado ma Masakũ. Wĩthĩe twaumya mbloka nthĩnĩ, na mũyĩw'a na mathooa, tondũ aĩmi aa ma kũũ nthĩ, nũndũ wa thĩna, mathĩna moo no mũndũ akuĩte ĩthangũ, ewa ĩvokoto ĩmwe no ĩng'olo, no silingi 5, we ndekwona tondũ ena mathĩna maingĩ. Mbloka isu kumw'a kwasyo no tũseũvisye policy nzeo, na twĩthwa na collecting centers. Ĩthwa nĩ ward ii syĩ ngalĩko ĩno ya Masakũ ĩno ya ĩveti, wĩthĩe kwĩna vala maavocado maĩle kwĩthwa maitwe na maietwe, na Pacific nĩ aaũ, nĩ exporter meva, na ti ũndũ wĩ vinya. Ũla ũngĩ ĩthwa nĩ ngalĩko ya Kathianĩ kana ngalĩko sya Kangundo, Matũngũlũ, tondũ avocado isu syĩ o kw'o, anamo sisũviw'e nesa, na thooa wa avocado nĩ wĩ mbesa mbingĩ. Twĩ na information kana avocado yavika Dubai kana kũla kũngĩ matwawa, ĩmwe ĩtesawa silingi 200. Ĩvindanĩ yĩu nĩwaendeea na ũthingĩla vata wa kũtũmĩa ndawa ila ivĩtũkĩthĩtw'e, na mũno mũno ndendekethya aĩmi matũmĩe ndawa ite na kemiko kana organic, nĩ kenda maũndũ ma ũĩmi matonye kũendeea ũndũ vaĩlĩte, na maũsyao ma kuma mĩũndanĩ ma nthĩ ya Kenya kwĩtha matonya kwĩtĩkĩlwa nthĩ sya nza. Nĩkũlya the national, nĩtwonie kwĩ na thĩna wa ndawa ii siũlewa nĩ nthĩ sya nza sya kũĩma, ii sya ũkũna mboka, ii sya ũkũna mbemba na mboso. Matate mũno nĩ ketha tũlike nthĩnĩ wa organic, tondũ organic noyo ĩkwĩtĩka nĩ ũĩmi w'onthe kwa jumla. Na ithyĩ ta kyama kya Machakos Kenya National Farmers Federation, ve NGO ĩnatũsomethya kũseũvya ndawa ĩno ya organic, pesticide organic na foliar organic, na ĩno ĩngĩ ya mbaĩ kũna manyanya na maembe. Ta wakati ũũ maembe meũkwatwa nĩ ũmuu, meũkwatwa nĩ ũla mũu, ithyĩ twĩ na ndawa ĩsu. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Mũng'ala, kaũntĩnĩ ya Masakũ. Na mũthya nĩ kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui ungu wa mũvea wa ũĩmi nĩyanyaĩĩkya syeki sya kĩmanza kya silingi milioni 15.4, ila nĩ inclusion grants, kwĩ sacco 20 nthĩnĩ wa walany'o wa kelĩ kana phase 2 wa kũnenga ikundi vinya no kenda kũkĩlya ũĩmi kĩthitonĩ kya kũkitana na ũkya kaũntĩnĩ ĩĩ ya Kitui, ĩseso ĩla yatwaĩw'a kana ĩtwaĩw'e kũndũ kĩvathũkany'o kaũntĩnĩ ĩĩ, na vala minista wa ũĩmi Mbaya Kĩmwele wavingũa walany'o ũũ wodinĩ ya Syĩkũrũ Mwingĩ North. Lina Mũsangi nĩ livota witũ wa Mwingĩ. Onena minista ũũ wa ũĩmi na ũĩthya wa indo kaũntĩnĩ ya Kitui nĩwaweta ilovia ii ta syũmatetheesya aĩmi kwa kũmanenga vinya wa kĩũkwati na kwĩyũkĩlya. Nĩ syĩũtonyethya sacco ĩno kũmĩũngamĩa, kũseũvya ovisi, kũmwandĩkĩa mũthũkũmi ũla ũkwĩtwa bookkeeper wa kũiaa mavuku myei 12, ĩthĩe ovisi nĩmeũkomboa ovisi na tũmwĩvĩa myei 12, ovisi ĩthĩe nĩwekĩwa kompyũta kana ĩthĩle bookkeeper ũno. Nao nĩ mwana, mwethwa mwana wa vaa wa kĩsio kĩĩ, ĩthĩle no atũmĩe kwĩka maũndũ make, na ovisi ũkĩ kwa internet, na tũmathoea mbika kũndũ wa kũiaa mafaili. Kwoou inclusion grant ĩĩ nĩkũmatetheesya pia kwongeleela aĩmi maingĩ malike katika sacco ĩno. Kĩla ngwenda ũthuthya aĩmi ma Kitui nĩ kana sacco nĩyo mbasi ya aĩmi ĩla ĩkamatwaa kũũya promised land, Kanaani. Na ethĩla wĩ mũĩmi na ndwĩ katika kĩkundi, na ndwĩ katika sacco ũtonya kũia mbesa syaku vu, na ũkesa ũkova, ũkwenda ũthi ngima, kana ũkwenda kũĩva school fees, manya ndũendee nesa. Ũtau mwathutha kũendeea ũlika ikundinĩ no kenda kũtetheka ũĩminĩ woo, na vala kĩsio kĩĩ kya Mwingĩ North kĩsĩkĩe mũno kwa ũĩmi wa indo, ndengũ, ũkĩ wa nzũkĩ katĩ wa ngima ingĩ. Ngalĩko kwĩ mbũi mbingĩ, kwĩ ũkĩ wa nzũkĩ mwingĩ, kwĩ mwingĩ wa ndengũ. Ĩthĩle cooperative ii syenyu nĩmwaitũmĩa kũmbany'a ngetha yenyu. Kana ethĩwe nĩtwaumie ma brokers. Ma brokers nĩ syana sitũ, lakini nao nĩsyũvinyĩĩaa mwĩtũ mũno nũndũ wa kwĩthĩa mena thĩna. Na vevinywa nĩ kwĩthĩla maivangĩte. Kũla aĩmi mevangĩte, mekaa kũmbany'a lĩu kwĩta aggregation. Na mombany'a, kwĩtha mũthoi okĩte aumĩte Ilovi, nĩwĩsĩ athi Sekuru, nũkũthi store yĩtawa Sekuru Store na nũkũkwata ndengũ syake na bei fulani. MCA wa Sekuru Kĩmanzi Mwangi aweta kũnenga vinya sacco kĩũkwati ta kũtetheesya kũmina brokers na ala methĩĩtwe mavinyĩĩte aĩmi mũno kwa ilungu iasa. Ya sacco nĩ nzeo andũ maitũ. Nĩnĩsĩ ũneethĩwa kwaku vaya Ngalange, ũkwĩthĩwa kwaku Nzanzĩnĩ na Kaningo wĩ weka nĩ broker. Ũnengwa ũthoo ũla ũkanengana ndũkalalya, nũndũ ndwĩsĩ vandũ vangĩ ũtonya kwona kĩndũ kĩngĩ. Ĩndĩ nĩnĩsĩ mweethĩwa na cooperative, na mwĩthĩwe na sacco, mwĩthĩwe na masitoo menyu na andũ menyu maseo, mwaia mbeũ syenyu vandũ na lĩu wenyu, o ũndũ mwonaa Amerũ na Ekũyũ makũlĩte maiũ kũũ me na ngwatanĩo. O nenyu mũkatwaa ndengũ Kaitonga, na mũkwĩtha nĩmwekala nesa kana nata ĩndĩ? O ta ũu ũkũlya aĩmi kũendeea kũkwatwa mbau nĩ serikali ĩĩ ya Kitui. Aĩmi namo moweta ta ĩseso mayosa na moko elĩ, na vala mathana kũendeea kũĩma na vitii no kenda kwaĩlya mĩkalĩle yoo. Kwata thooa mũseo. Ndengũ sitũ nĩ thaavu itũ. Kũu kwĩ kaawa, lakini ndengũ syĩvo. Na ũĩmi nĩw'o waziri akwasya kana mbũi, nithyĩ twĩ mbũi mbingĩ sya kũta vaa sokonĩ, katika county government ya Kitui. Kwoou waziri no ngũũtũma, o nakwa ngwĩtũma, nĩtwakĩwe soko ĩya nesa. Nĩ kana Asumalĩ na Avoro na maũka, andũ ma Masako na Makueni maũka methĩe kũndũ kũseo, mathooe mbũi nesa, syĩ mbigata, syĩ nou, na syĩ nzũvĩe, na syĩ na maovisa asu mũweta ma veterinary, twongeleelei, nĩ kana sieke kũmosa, sieke kũvuna, sieke kũkw'a nĩ ĩvũi, kana nata ĩndĩ? Mũvea mũnene vyũ nĩkwĩthĩa nĩtweethĩwa na ũtanu mũno ĩla twoona mũkĩte kũtũkĩlĩĩlya vala twathĩnĩe. Kĩla kĩtumasya tũtalika katĩ ka sacco nĩ kũkĩa. Tũkĩaa tũkona ta tũkũkya nũndũ twĩ na kĩsomo kĩanu kya ũĩmi. Lakini kwambĩĩa syũo nĩnambĩĩa kwona kyeni. Kuma Sekuru, Mwingi ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui, ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Livoti ĩsu ya Mũsangi ĩtũvikya mũthya wa Vilingi wa Maũvoo. Ĩtina wa ndatĩka nini nĩngwĩtha ndĩsyokethya na maũvoo ala me nthĩnĩ wa mathangũ Daily Nation na The Standard.